Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini beberapa hari ini badannya kurang sehat, batuk-batuk, pilek-pilek. Kalau kena batuk agak lama jadinya. Tapi kita tetap gus tuntun bilah, berusaha pengen sehat, pengen sembuh. Ini saya pakai coba obat batuknya kita pakai dexamethasone 0,75 mili. Terus kita pakai amoxicillin antibiotik ini yang 500 mili. Terus kita pakai gua fenesin. Ini gua fenesin. Nah, ini insya Allah kita minum, semoga Allah memberikan kesehatan, kesembuhan. Biasanya saya pakai dextralnya nggak ada, ya pakai yang ada ini. Mudah-mudahan setelah diminum sekali dua kali sembuh. Ini murah meriah, ini 15.000 semuanya, 15.000 semuanya. Mudah-mudahan sehat walafiat, amin, lancar barokah. Awamati bil ba'sa robbanasi wasfi fa anta safila sifa ila sifa uka sifaan la yugadiru sakoman wa idza maritu fa huwa yasfin. Jadi jangan lupa berdoa, Allah yang berikan sakit, Allah yang berikan kesembuhan, perantaranya lewat minum obat. Amin amin ya robbal alamin. Semoga bermanfaat.